Chandra Bongso Bhante, ago puroni dinot Chandra Bongso Bhante, jibe nangan Ranjan Kumar hole do. Jara jara amano dokke ekka buro toppa manuj, tara do je prai siniba songsaro udit pele. Ui ago amolot Chandra Bongso Bhante, te do mane ekko habor peleye hoi iyedi, te gor giditti gocche jeredi. Se Chandra Bongso Bhante ta nangan Ranjan Kumar mara pocche gelle redot. Ejette helle jali bak tara. Ei Chandra Bongso ta nangan Ranjan Kumar, te bhante nange ole Chandra Bongso Bhante. Buddho dhormo jagoronor pijedi Mizoramot especially Buddho dhormo jagoronor pijedi one of the biggest contributor olode mane Chandra Bongso Bhante olode, te jodio habor peleye. Mizoramot ikkunu jidukko manye Kothin Sibor Dan hole gai gai sroddha bori eje, sroddha bori eje, Kothin Sibor Dan hole munucchoror gai gai sroddha jage ikko Mizoramot Changma Buddhist-unor. Ei Kothin Sibor Dan Mizoramot agedi ekbaro no goron. Sorbopottom Chandra Bongso Bhante sigei deidi Kothin Sibor Dan hingiri goron. Aro nana songho dan, Buddhor sikkegani edokke gurinei sigei dena age do omi elak Changmagun. Sei Chandra Bongso Bhante dagi olode aro se bara ekko bhante, mainly ole Chandra Bongso Bhante. Mizoramot one of the biggest contributors, mane Buddhism jagoronottei, jagibettei. Sei Chandra Bongso jodio te ek somoye habor peleye, hintu tar je onek obodan roye jeyegoi Buddho dhormo jagoronor de. Senotte jara jara Buddho dhormo maniye te do mara pocche Chandra Bongso ba Bhante mane Ranjan Kumar babu ai. Ejette hille jali bak tara. 7:30 sedokke gurinei tare ekkan songho dan aro osto poriskar dan guri dibek. Mane jalibar agedi ai bhante une je sutro pat guri don. Jara jara Buddho dhormo sroddha guriye, tarattun kritoggota jinissan hamakkai thebo, kritoggota, gratitude. Bhogoban Buddhor sikkeanor proti jarar sroddha age, jidukko manye ecche Buddho dhormo sroddhai palon goror, je je bhantere sroddha gotto sat. Ibenir mul pijedi olode ama bap ma hoite, atte puronga hoite jigunore Buddho dhormor sroddha jagei don, Chandra Bongso Bhante dagi sibe te habor peleyo. Tar je ekkan birat onudan elo Buddho dhormo jagoronot Mizoramor. Te je mara pocche, ejette hille 7:30tai tare songho dan aro osto poriskar dan guri dibek. Ta goror address-an bijer gora guri golle hobor peba tumi. Ui agedi je iye elode bo, ekko mile MDC elode Kusumlota Upasika bo, tara goro hai hure sindi gurinei. Te olode tara goran. Jara jara Buddho dhormor proti sroddhalu, tara sidu mui janang. Ejette hille 7:30tai tar proti moitri bhabona, songho dan, osto poriskar dan. Siyot milibagoi, hille belano alebo tare je jalibakkoi, siyot tumi milibagi. Ekbar kritoggota janibatte. O, ei manuccho habor peleleyo. Tar je Buddho dhormo jagoronot onek contribution amare di jeye, ama bap ma une hoite ami sigi peye, o. Kothin Sibor Dan hole gai gai poran amar ribeng girgire sroddhai. Honna sige digi. Ei je Chandra Bongso Bhante dagi pottombar Kothin Sibor Dan Homolanogorot donde Mizoramo itihasot sorbopottom Kothin Sibor Dan. Ei Chandra Bongso Bhante dagi sige don didi. Bimalankur Bhante se poredi aro onyo onyo igun. Main olode Chandra Bongso Bhante. Sette jara jara Buddho dhormo songho loi poran tori jai, sroddha jage, sroddha bora kormo ol biccheji. Hamakkai Chandra Bongsor proti kritoggota janana dorkar. Te habor peleleyo, ekko munucchor habor peleleyo. Te je manuccho gome gurinei bhante guri roye jedok gulon thebalak, tar je onek kisu somajor contribution thai. Mui soyong ecche ekko bhante uneyo, mui soyong ecche Chandra Bongso babure sroddha janebatte mor jebar elo, sindi gorot contact gurinei, tara do more eneyo phang guribatte contact gocchon, te mui sindi elo appo Satrajit babu dagi sutto contact gurinei, ejette hille 7:30tai siyenotte phang gocchon tara aro, mor do eneyo jebar elo. More phang no gocche badeyo, o, ei manuccho je aju dagire, baba dagire je dhormo sige degi, sei kritoggotagan bori uttede mo monanot, mui soyong ecche jebar elode tare ekka last dega guribelotte. Te mor ecche no jang mui, helle program-anotte jem, te bekkunore hojoli ei message-an ekka side didi guriba. Buddho dhormoan ekko munucchore bujje na no buje, siyenor ekmatro ekkan sinno olode kritoggota jinissan age ne nei, mane je hono ekko manye ekkan gom jinis amare di, siyenor proti ekkore upokarir upokar sigar gorana. Senotte mile morot guro buro bekkune je hobor pebatte Chandra Bongso je Ranjan Kumare gelle redot mara pocche, hoito 12ta 1ta gurinei redot, ecche dinno rai ebak, retto rai ebak, Helle 7:30tai benne songho dan, osto poriskar dan guri dibek, 12ta sedokke gurinei tare jalebakkoi. E se moitri bhabona songho dano holabot benne ekka anmudone potpotti gurinei guri je je pare dorkar ole se songho danot dane dokkinei ba tare onege manye moleyo tenga tuli don tare, bugu tenga honde Changma gat par obar tenga, je je tenga hoba ok, mone hole tare ole kritoggota jane jane. Bile dhormo hottokkoi bili ho. Chandra Bongso Bhanter tare je je aro darongor guri dhormo guri dibek ek sapta pore. Se dhormotte ole bile mui hiju ekka dan gorongoi. Kritoggota ei jinissan janebalette mui toma idu hojoli gollung. Message-an ekka lamba oleyo, jittur pare iben ekka share guri diba. Haron Buddho Dhormo Songho amar ribenge ribenge, porane porane je age, ekkunu ami Buddho dhormo hole poranan jure jai. O, ibenir ujagoronor one of the biggest contributor ole Chandra Bongso Bhante. O, senotte tar proti ekkan kritoggota janebatte ejo bekkune. Ami do ekkuno gari loi, gora loi, gom podedi ami berette oni. Chandra Bongso Bhante dagi tara jokke ecchon Mizoramot. Tara do ui jum habe para, ara hajai para, ara hare para, tara sangadik hosto sokke dinot. Manuj omi elak, potghat no elo, gorib elak, hosto jume jume buye buye mon muro hereng guri guri tara dhormo prochar gocchon ek somoyot. E tara foundation gari jeyon henette, ajkal ami ekka ekka bhante soromon nang ditte. Sei gunonir mane loi tulona golle ami onek sigon dokke feel oi more mui. Ami dokko arame bori gari loi bongir suddo no ole adi adi geleyo gari podedi ole jer. Sokke se jinisseni no elo. Haja sakkere jum habana, ara jum purona, ara hurona, dan hujona dokke hosto olode tara gocchon didi. Ikko ami Buddho dhormoan phole porosu dol guri pette. Ekmatro igun hoyekko dangor dangor mane amar jadottun pottom bhante dokke igun elakke prai. Kothin sibor dan hole specially. O, no homar, bekkune ejo, hille 7:30tai tare songho dan, osto poriskar dan guri dibek, kritoggota janei, tare dhormo ole guri dibek aro 7 dino poreyo aro gome gurinei. Sot ole hiju pailli ekka contribution dan dokkine dong tara gorbo unore. Edokke ekkan mono aja lonei loi ole, hille kritoggota janogi jara jara Buddho dhormo hoj pan. Aro 12ta poredi tara jalebakkoi bekkunore milibette mor poranor murottun kritoggota, ribengor murottun mui hojoli gorongor, patturu turu.